Mă rip amĭ koh la tơi. Kơ pô kan thâo, kơ kŏp kan thâo, kơ kŏp ƀañ tĕk thâo. Čăm kơ ăt anŭn tă, tă, tă lĕ nao la tơi pioh lĕ mơ̆ng tu. Tơdah ta kiăng kŏp ñăm jrah thâo, ñăm kan, ñăm reng, ñăm mă la tơi anai yơh. Boh lĕ abih. Anai boh čroh anai. Anai, N anai. Are you bringing me to practice? N, hello, N. Are you bringing me to practice? Wow, Tyler, Tyler, yeah. Judy said, Anai, Daniel, Daniel. Hi, Yong. Judy said, Yong. Can you take me to practice tomorrow? Anai boh čroh anai. Kơtơkeng mơsă anai. Practice. Boh anai kơtơkeng, năm ƀơ̆ng ta. Klâo phŭn. Kơ anai dơ̆ng anai. Boh anai hiam, rơđô gơ̆t. Keng, čim ƀơ̆ng, huêng huêng huang yơh. Ƀu năm ƀơ̆ng ta. Yơh. Boh brŭng brăk anai. Boh hŏng, boh hŏng anai Yuan lĕ hă. Phŭn yŏng đĭ dêh dua čô mơ̆n. Wow. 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 Tar glăk kơ đĭ ĕč anai. Boh anai kơtơkeng, năm ƀơ̆ng ta. Boh hŏng anai. Ta Jrai ta lĕ boh ŏk ơ, năng ai anai. Jrai lĕ kơ hŏng. Boh ŏk lan phara, boh ŏk glai phara. Ƀơ̆ng ta keng. Anai, boh plơi anai. Čoh lĕ ča pơ lŏn ta yơh, năm ƀơ̆ng ta. Ƀing boh plơi anai, ƀing hăng anai. Boh tơkăt tơkeng, ƀu năm ƀơ̆ng lĕ pla lu anŭn anai. Ƀing hăng. Laih ƀơ̆ng rơpĕ yơh, pĕ đôč lah mơ̆ bah prăk anai. Năm ƀơ̆ng ta, hăng anai. Anai ƀing ñăm plôm anai. Ƀing trong boh anai, ƀing boh brŭng, năm ƀơ̆ng lĕ trong anai. Boh brŭng brŏk anai. Ƀiă kơ djai yơh, trong anai nè, yan snow anai, ƀiă kơ yan ăp lĕ anai. Ñăm bua anai. Bua tal. Anai boh pai anai, glăk kơ nga, glăk kơ boh. Boh pia hmâo, boh jan hmâo anai, kăt tơkeng. Anai, khua tơri ñu anai. Ta mă bruă ƀu djơ̆ pơkeh, čơlĭ tơm lah, yă lah. Ngă kak anai ƀiă ih, ayŏng adơi ta năng amăng YouTube ƀuh ƀiă ih. Hĕ klâo yup, klâo bah, klâo bah pha, klâo wa rŏng ƀiă ih. Pô čô tơri ñu mơ̆n anai, mơnet tah anai nè. Anai dra 13 thŭn. 2010, 13 thŭn dra. Đưl. Pah pơlong dra. Ñăm plôm anai pĕ lĕ yơh, tơngăl bơdŭ yơh anai. Anai boh anai, kơtơkeng anai, ƀu năm ƀơ̆ng lah. Bơni ayŏng adơi tơlăng.